Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni pen Misiangtho Christina pawi ni hi inah, hih Christina i cih pen ei Ortho laibute ahi zongin i calendar-te sungah pha lo inah, ahi zongin ah pawlpi tangthu sungah ama i pawi ni pen tuni inah kiciamteh hi. Tua manin ah Christina min neite khempeuh Happy Feast Day ci inah kong nohsia ding. Ama i tangthu et ciangin ah a pa pen kumpi ulian, Roma Emperor hun khat ah ulian khat inah, amah pen naupang mahmah lai-in, ama tangthu sungah amah pen a mel zong a hoih mahmah inah kiciamteh khat hi. Tua hi inah a pa i deihna in ahih leh amah pen paganism ci inah hih tanglai siampite i goddess ci inah tuate i a zi ding ahi zongin, tua bang ding inah amau i Judah ngeina sungah tua ding inah a pan deihsak hi. Teh hih a pa pen kumpi nasem, sitni lam ahi zongin ah, tua khit teh galkap lam, thukhenna lam ahi zong tua lamah a za lian khat ahih manin ah, amau hun lai inah ahih leh Khristiante a kibawlsia hi inah, Khristiante inah thahna thuak ahi hi. Tua bangin ah a pa inah Khristiante bawlsia in, tua banga a hihna ahi zongin, tua banga a nasepna Khristiante i bawlsiatna thuaknate hih Christina inah a et ciangin, a muh ciangin lamdang sa in ngaihsunsun a, tua hun laitaka Khristian thuzuite upna pen lamdang sa mahmah hi. Tua panin ah amah inah hong lunglut inah, a pa theih loh kal inah, a nu a pa theih loh kalin tuisawpna hong ngah hi. Tua tui hong kisawp sim inah, tua tuisawpna ngah khit ciangin a pa inah ama deihna bangin a zuih theih nadingin khan sungah ama dingin ah lim hoih hih milimte, kham, suang manpha, sui cihte tawh a kibawlte tampi koih inah, tua bangin ah tuate a khan sungah koih in a hihsak tak ciangin amah inah tuate pen mizawngte tungah huhna khawhna piakhia inah, tua bang ahih ciangin ah a pa inah lungkim lo inah, tua khit teh amah in tua milim mai-ah a biak nop lohna, ama upnate, cia pannate a pan theih ciang lungkim lo inah, a tanu pen bawlsia inah, tua bangin a bawlsiatna a thuak inah dan tampi pia in, tua khit teh a pa i a sih khit zong cia pa i khut nuai-a omten zong bawlsia inah, tua bangin ah amah pen a tawpna a gawng pan kitan inah sihna a thuak ahi hi. Tua ama a sih zawh kum 30 ciangin ah tua ama i thahna thuakna a upnate cia panna hangin ah hih Constantine kumpi in zong Khristiante khempeuh suak taktak inah Pasian biak theih nading phalna na pia hi. Inah hih pen hih tangthu sungah a thupi mahmah Christina upna a kiciamteh ahi hi. Amah inah bawlsiatna haksatna tampi thuak ta leh a upnate na khahsuah lo inah, tua bangin a upnate tawh Pasian itna, bawlsiatna thuak semsem, Pasian i itna in ama lungtang sungah lena in a pa kiangah zong, ka pumpi nong bawlsiat zawh hangin ah ka upna pen hong khaktan thei kei ni teh a ci ngam uh ahi hi. Tua inah tuni lungdamna Lai Siangtho sungah i et ciangin ah khaici vawhpa tangthu tawh hong genteh inah, khaici a kivawh ciangin bang lakah ki-a hiam cih tawh a pona hong kilamdang hi. A khaici pen kibang hi mah ta leh, lei hoihna le lei hoih lohna, lingbul sum lakah ki-a khaici cih banah hong kilamdang hi. Tuni inah ei Khristiante inah khaici i ngahna, upna, i pianthakna inah bang ni hiam cih leh tuisawpna i ngah ni ahi hi. Pasian tanu tapa i suah ni, tua pen khaici i ngahna hoih pen inah, tua tuisawpna i ngah ciangin i ngah tuisawpna pen a kibang hi mah ta leh ei a leitang a hoihte sungah hoihtakin hong khangin, lungsim hoih tawh, itna kip tawh, upna kician a neite, tuate sungah hoihtakin hong khangin a upnate pen tuni Christina inah amah a ngah upna, tuisawpna a sanna, a ngah upna pen amah lei hoihna munah kiasak ahih manin, amah in khangin teci bangin ah misiangtho hong suak hi. Eite khat ciat in zong i san tuisawpna tua khaici pen eite sungah bangci nuntaksak ding hi hiam? Hih lamdungah a ki-a khaici tawh kibangsak ding maw? Ahih kei leh lingbul sum lakah a ki-a khaici tawh kibangsak ding maw? Lei hoihna a ki-a khaici tawh kibangsak ding maw cih ngaihsun hi. Tua ahih manin ah tuni i sansa upna, tuisawpna thupha, Topa Jesu hong piak hih thuphate i san ciangin ah eite inah lei hoihna munah i lungsim tawh, itna tawh, upna tawh le tuate pen teci pan thei dingah i nuntaknate ah a zah 30, a zah 60, a zah 100 bangin ah i khansak ding kisam hi. Tua ahih manin eite in tuni i upnate ngaihsun kikin, i Khristian nuntakna khaici i ngahna, i tuisawpna i ngahna phawk kikin ah, tua thuphate i nuntaknate sungah i khansak zawh nangin hanciam ni. Tua baih zawh nangin a biak Topa Pasian in ei mimal khat kimte tua thupha hong pia ta hen. Nakpi takin lungdam hi.